Hola mis amigos, bienvenidos a un nuevo video de Santi Manuel P. Hoy vamos a jugar Stumble Guys, pero esta vez yo no voy a jugar con mi celular. Esta vez yo voy a jugar con la tablet de Manuel. Pero si me caigo, y Manuel va a hacer un ruido bien extraño. Pero después de que yo pierdo, bueno, si yo pierdo en la segunda ronda, pero si pierdo en la primera, pues no cuenta y voy a seguir jugando yo. Pero si, si, si yo me caigo, Emanuel va a hacer un ruido bien raro. Pero si yo pierdo la segunda ronda, ya le toca a Emanuel jugar. Así que, ¿qué les digo? Y si él se cae en la ronda, yo voy a decir, ¡oh, mi bingo! Así que vamos a empezar. Ok, ya. No, Vamos a hacer partidas normales porque si no va a ser muy fácil. Va a ser muy fácil, ya que pues en partida personalizada hay muy noobs, fácil. pero a veces los noobs se vuelven pros, ¿verdad, mañana? ¿Verdad? A ver, vamos a ver. Ya no, no. yo pienso que me voy a caer muchas veces en este. Y lo voy a decir. Sí. Prepárate, Mañel, para decir tus Ah. hañas y tus... Ok. no voy a decir qué ruidos va a hacer Emanuel porque Ya. mis amigos va a estar re turbio. Ya. No, re turbio. Mi amigo. A ver. Ya, ahora sí. ¡Uy! ¡Wow! Qué pro. Me tengo que esperar. Ahí está. No me caí. No me caí. No me voy a caer por Emanuel. No me voy a caer por Emanuel. No te caigas a mí. ¡Oh! ¡Sí! ¡Patarita! ¡Oh! Clasifiqué, mis amigos. Así que Emanuel no tuvo que hacer sus ruiditos returbios. Santi, ¿te acuerdas de esa cosa turbia que tú dijiste y yo lo hice? No me acuerdo. Ok, ya. Este ni se mueve. No se movió literalmente. Así que si yo perdí en la primera ronda, pues voy a volver a jugar. Pero si también Emanuel pierde en la primera ronda, pues él vuelve a jugar también. Okay. Así que pues las reglas son casi las mismas. Lo único que cambia es el ruido que vamos a hacer. Ya. Se me hace que a ti no te caes. No, esto está facilita de no caer. Au. Y tú, no. Bueno, por lo menos no te caíste. Eso es lo No. En este está facilito no caerse, mira. No te caes. Mira. Chécate. Mira, te dije que no me voy a caer. En este ni te caes. Ten cuidado por la última parte, ¿eh? Ah, sí. Porque también puede ser que el rodillito de esa cosa tal vez me tire. Sí. Oh, qué Ten proso. cuidado con esta, o si no lo digo. No, me golpeó. Oye, pero ¿por qué hiciste el ruido así? Te caíste. No, pero me tenía que caer del mapa, menso. Ok, ya. Yo ya perdí. Toca. Pero al menos ya vieron Ya. qué ruidos tuvo que hacer. Ahora ya. Ahora, Manuel, si se cae, yo voy a tener que hacer el ¡oh, mi bingo! No. Si escuchan música es porque pusieron música aquí en la casa de Manuel. Me voy a mimir de mientras. Si ya se cae Manuel me avisa y yo ¡oh, mi bingo! No. En mi sueño digo ¡oh, mi bingo! F en el chat. Ahorita te vuelve a... Ahora sí. A mí también me pasó eso, pero después le volví a poner para jugar y pues me metió en la partida. Así que todo bien. No carga. Ya cargó. Así que prepárense, mis amigos, para que yo diga ¡oh, mi bingo! ¿Te toca? Sí, ya te toca. Okay. Pero si también se cae en un mapa de eliminación, aún así voy a decir ¡oh, mi bingo! Ok. Ya. Nada, todo aquí lo vas a decir unas besitas. Ahí. Ni tantas. Hoy yo dije ahora dónde dejaste el móvil. Pues lo dejé hasta. Sí, listo. ya vi dónde está. Yo ya vi dónde está. No manches. Ya deja de ser ese proti. Que te digas a caer, no, que te caigas. No, si tú no quieres que yo me caiga, lo hago por Santi. Solo lo hago por Santi. Además. No. ¡Oh! ¡Mi bingo! Mira, no me des pelo. Ya está. Y dije, ¿qué? Uy.
Recuerda, si pierdes en la primera ronda, pues aún sigues jugando. Bueno, al menos no te caíste. Emanuel, ya. No, ya pero. Ganó. Sí. Ganó. ¡Gana Emanuel! ¡Gana! ¡Oh! ¡Me vengo! Sí. Lo dije, pero. No, ni te caíste, no, pero no nada más porque sí. Además, no es tan turbio como el tuyo. Gano, Santi, le seguro gana. Yo no digas cosas. Te hubiera tocado ese mapa al final. Sí. No, manches. No, Emanuel. ¡Oh! ¡Qué pro! Pues así son los insanos. Casi. Eso estuvo bien cerca. Casi perdías. No. ¿No pierdes? No. ¿Tú puedes, Emanuel? Manita. Se comieron mi banana. No. Qué rico. No, Y los otros. Uy, qué rico, Estuvo cerca, Pues yo tengo los tácticos. No, Emanuel, yo hasta perdón. Ok, ten cuidado con eso. Yo pienso que se van a morir varios. ¡No! Me vengo. Me vengo por dos. Ok, Santi, tú no tienes que ganar esos ruidos, pues hazlo por mí. Claro, Yo pues. no los haga. No es Snapchat, no nos funen. No nos quiten los videos, no nos funen, por favor. O no los ponen. No los ponen. Ay. ¿Qué? ¿Ahora sí hiciste o no? Ay. Pues vamos, no los ponen. Bueno, a ti te van a funar por hacer esos ruidos. Sí. Nos van a poner nuestro canal. Exacto. Nos van a funar a los dos porque estamos haciendo este tipo de videos. No manches. Aquí voy a hacer que no. ¿Qué? No, vaya, no. No, esa no cuenta porque quién sabe qué pasó. ¿Qué pex? Fallos técnicos. Uno Maya nos bañó. No. Ya, mis amigos, ya, por fin ya cargó. Voy a volver a jugar porque quién sabe qué pasó. Sí, es porque tal vez porque te metiste en YouTube. No me metí en YouTube. ¿Qué pasó? ¿Quién sabe? Se metió automáticamente al Google Chrome. Pero quién sabe por qué. Estoy bailando, exactamente. Pero bueno, ya, ahora sí ya. No lo digas. Ya, pero no, Santi. No me voy a caer, a ver si no es un mapa que se puede caer muy fácil. Si te toca el mapa de fútbol, pierdes, pero por lo menos nunca te caes. No, ya. Ten cuidado con la última parte. Ah, sí. ¡Más! ¡Uy! Ya no. Si no haces esos ruidos, no, nunca te caes. Uy, pero ¿por qué activé el corazón si no lo activé? Se activó automáticamente. ¡Oh, qué pro soy! En esa parte ten cuidado. Sí. Yo soy insano en esa parte. A ver, 1, 2 y... No me caí. Protegí la dignidad de Emanuel. Si no quieres que hagas esos ruidos, Protegí el... Ay, ¿cómo se llama? el ruido. La dignidad de Emanuel. Y su masculinidad. Sí. Protegí su masculinidad y su dignidad, su honor. Con malas calidades. Y dije, cuando vi el mapa, yo dije, pues está facilito, pero cuando vi que se podía caer bien fácil, dije, no, ya valió. Me protegió con malas calidades de la Oh, lógica. qué pro. Tengo que ganar. Así solo se caen una vez. Ajá, lo bueno es que aquí nada más se puede caer una vez, así que... Pues ves que tú te caíste nada más una vez y yo tuve que hacer el me vengo nada más una vez. Sí. Pues dejen saltar, no man, dejen saltar, téngale, Bolt. Téngale.
Creo que está más fácil hacer patadas. Dame. Toma. Oh, sí le di patada. Pensé que no le iba a dar. ¿Ya te di la patada? ¿Patapro? Oh, le di patada. Creo que sí. Antes dijiste, te di la patada. Oh, 2. Carga. Ok. Ajá. Oh, no, ya perdí. No. Oh. ¿Te acuerdas cuando casi me caí en dos flash? Estaba insano, ¿verdad? No, ya me voy a caer. Ya me caí. ¿De qué? No puedes salvar la dignidad Ya. y masculinidad de Manuel. Sí, por eso, ok. por eso le inicié para ti. No, ya no la pudiste proteger. Ahora tú tienes que proteger mi dignidad nada más porque Ya. masculinidad, pues no. Y ahora ya te protejo. Porque nada tu más es dignidad. mi bingo. Porque ya solo protejo tu dignidad. Ya. Vamos a iniciar perfil. Le vamos a iniciar perfil. ¿Qué te pasó? No, es que estoy moreno. Ah, estás bien moreno. Pato moreno. Vamos moreno. Pato moreno. Monino. Pato moreno. ¡Oh, le tiene el lunar! Más o menos. Segundo lugar. Tu skin. No manches. Esta sí sabe utilizar la patada. Eso, moreno. ¡Oh, mi bingo! Ah, casi lo dices otra vez. Casi. No, casi no lo digo más bien. ¡Oh! Casi lo vuelvo a decir. Guácala. Correli, molino. Correli, molino. No. Diablo, tú Tu punte ya. Eso. no. Me lleva. Vamos. Ya la tienes. Me clasifican. Vale, ¡Tiene primerito. lunar! Solo lo dijiste una vez. Eso es lo bueno, porque te caíste por nu. ¡Uy, se cayó! Dilo. No. Se cayó por nu. No, ya valió. Ya valió la que iba en tiene lunar. Literalmente por andar dándole puñete. ¿Qué Ya, clasificó, no? ¿No? ¿Qué clasificó, no? No. ¿Qué clasificó? A ver, vamos a checar. A ver, vamos a... ¡No! O sea, estuvo en primero y no se clasificó, qué mensa. Yo si fuera ella, yo hubiera clasificado de una vez. Ya vas. Ya, ahora sí. No voy a poner a mí. Man. No, a mi pepito de mar. ¿Qué hiciste? Intenté hacer el Insanity, pero no. No. Me voy a poner a mi pulpito de mar. Fue esto. No, fue esto. ¿Por qué haces el sonido si no te tocaba a ti? No, ya ni hice el sonido, pues. Sí, pareció que hiciste el sonido. Ay, ¡Ay, qué menso! Nada más te frenaste. Tonto. Ah, nada más se fue para atrás. hazlo de nuevo. Porque vas sin potro. Y tú creías que se iba Yo a... te vas sin potro. De nuevo, pero ya adelante. Ahora sí te vas a ir para adelante. Ay, Ahora sí te vas a ir para adelante. Ahora sí. Ok, no hay clase. Ah, ya clase. Quemó. Ahora vamos a ver si Manuel puede ganar. Ya. A ver si gano. Por favor, un mapa de eliminación. Pues no te ha tocado de eliminación, así que tal vez sí. Para la segunda ronda. ¡Vamos, Sole! ¡Eso es Tilín! Eso, Tilín. ¡Vamos, Tilín! A la miércoles, Tilín. Miércoles. No, la miércoles. Ok. En este mapa sí me pongo nerviosa. ¿Por qué? No sé. Yo soy insano en ese mapa. Y más insano en el de. No, el de Honey. No. Space Drop. Quítale todo el caminito a la. ¡Salchicha! Es un helado. No, Yo tengo ese skin. ¿Tú tienes skin? ¿Ese ¿Cuál? skin? ¿La del helado? no. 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 ¿Yo sí?
¡Hurra! ¿Y sabes en dónde la pudiste con...? ¿Y es legendaria? ¡No! No, ya valí. ¡Ya valí, no! Nada más falta que Dos. se eliminen 2. ¿Dos? Pues ahí están los 2 que faltan que se ¡Ay! eliminen. ¡Ay! Vamos, Emanuel. Yo tengo que ganar por mi propia, No, por mi virginidad. por mi dignidad y por igual por la de Santi. Oye, se eliminó la banana. La banana. A ver ¿Cómo si la banana. que la banana? ¿O tiene la chiva? ¡No! Ya. Ya, ya. ¿Te puedes? ¡Emanuel! ¡Emanuel! ¡No! Por lo menos caí aquí, ¿eh? No. ¡Ganaste, Emanuel! Lo lograste, lo lograste. ¡Au! Creo que ya esta es tu corona 80, por lo que había visto, que tenía 79. Sí, tenía 79, esta es tu corona 80. A ver, vamos a ver. Mira, chécate. Emanuel, Una corona. 80. Llegaste su meta. Esto no es, no es lo que piensan mis amigos, no es lo que piensas YouTube. Esto no es más quítate anuncio. 80 coronas. 20. ¿Te toca? No, me toca a mí. Ok. Salva mi basura y mi dignidad. Sí. Ay, ya pierdes. Entonces estoy con mecánico. El lolito de Chuyman. El lolito de Chuyman. Tengo. Lolito mecánico. A ver, ¿me aguantas? Sí, te aguanto. Mi espalda te aguanta. A ver. ¿Hazlo? Lolito mecánico. Ay, la verdad. No que no. El lolito de Chuyman. Qué fácil es quitarme el gorro. A ver. Ah, no, ya gané, ya. Bueno, eso espero. ¿Vas a hacer el totip? Claro, pues. Te ves que no. Cuando casi me caí así. Ya. ¡Uy! ¡Oh! Sí lo logré. ¿En esa? ¿Patalita? No, patadita, no. Ay, no le llegué. Ándale, mira. Es que no tienes que hacer doble salto. Mira. ¡Uy! No. ¡Eso! ¡No! No, mi amante fue. Me parezco manguito porque hice la del ¡no! Sí, ¿verdad? Soy máquina. Soy máquina. Ah, se llama mango. Mango, soy mango. Soy mango. Es un mango. Soy el manguito Storm. Él es un manguito. Oh, sí. Oh, sí. También tienes que hacer ese crotix. Sí. Oh, no te caí. ¡No! ¡No! En vez de darme pena, me da risa. Perdón, Emanuel, es que no puedo. Este mapa está rizando para mí. Ayuda, YouTube. Ayúdame. Ahí está. ¡Ay, no! No, perdí. Y fue la primera ronda, no manches. No manches. Entonces me toca otra vez. Perdóname, Manuel, pero no quiero que sigas perdiendo tu dignidad Ok. y tu masculinidad. Y lo vas a hacer con los ojos helados. Ah, ya, con eso ya me caeré y tú. Y tú, Ok, ya cuida mi masculinidad y mi dignidad. Tú. No manches. Ah, el Pikachu está viendo. Ah, Pues, a ver, por para no favor, caerme. por favor, no. Y perdón, Ya valió. No nos ponen el video. ahorita no vemos nada de video. Ahorita YouTube los bula el video.
Miren qué insano soy, mis amigos. Miren. Y yo soy insano en recta. ¡Fíjense! ¡Ay, no! ¡No! Uy. Estuvo cerca. Eso estuvo cerca. Eso estuvo bien cerca. ¡A la bestia! Ahora le voy a dar esta salchicha. ¡Pum! Sí le di. Sí le di a la salchicha. ¿Pero qué? ¿Pero qué es antiguo? Señor. ¿Pero qué? O ese men se sabe los crotips. Ah, no, no se Ya lo no sabe. No, no se sabe los crotips. Y no se lo sabe. A ver, vamos a ver si ahora sí ya le sabe a los crotips. Vas, hazte los crotips. Pero así no, menso. Bueno, ya se clasificó normal. Ahora vamos a ver ese. Bandy. Ya se clasificó. No manches. Están re noobs esos, men. A ver si puedes, amigo, si puedes. Sí pudo, sí pudo. A ver, vamos, vamos. Edward. Vamos, Edward. Vamos. Nada más falta que. Ya clasificó el. Ya sé, ya no se cala. Easy. Easy. Este está volando, este es inmortal. Oye, Nunca se literalmente cae. casi es inmortal. No. ¿Te vas a caer o no? Ok. Ahorita me caigo automáticamente. A ver, mira. No, mira, chico. No hice que hicieras eso. Mira, Ay, chico, mi cerebro. es que mira, así ya no tienes que. Ok, estuvo cerca de eso. No, manches, ya perdí. No. No. ¡Peligro internet! Me hacen perder la dignidad de Emanuel. Ahorita vivo un motor. No. Córrele. Oye, córrele. gordo. ¡Córrele! Gordo. Rápido. Me vengo, mi amigo. Casi no lo logro. Ni he clasificado ni uno. Yo pensé que iba a perder. Pero no, voy a ganar. Voy a ganar con insanidad. ¿Te imaginas? Aunque nada más Emanuel perdió 2 veces su dignidad. ¿Te imaginas que ganes una corona? ¿Que ganes una corona? No manches. Bueno, nada más falta que hay que ver si sí me dan mapa de Elimination. Uy, man. Elimination. Presenta a... Ya ganamos. Ya Ese espera. A No ver, ganes en este mapa, tú tienes que ganar. nos esperamos. Quítense. Yo tengo la patada. Hoy ni ocupé la patada. Ni he ocupado la patada. Dios campesino. Es el tío campesino del estumblero. 08. Uy, no, ya valí. Ya valió. Uy. ¡La suerte! Uy, ¿por qué puse el corazón si ya no quise mi presión? El pulpito de la suerte. Oh, lo logro. No entiendo por qué no estoy volteando mi cámara. Uy, no, panda. No, me traicionó el panda. Lo logré. Acá. Sí, ya te toca. A ver, espérenme tantito, chicos. Espérenme un momento. ¿A dónde vas? Con mi celular. Pues ya le voy a iniciar. ¡Ya le inicié! A ver, ya. No digas, Sí. me vendo. Tengo 6 videollamadas perdidas de mi primo. Ya sentí ven. ¿Viste? Ya, Ay, mira, mis audífonos. Ay, están. se mojaron. ¿No? Nada más de acá. Ok, ya no Es que digas. más de que estaba ahí. Ya Ya no no voy a digas. decir. Ya, a ver, ya no lo digas. Pues sí se mojaron. Te ¿Pero por dije. qué? Porque ahí estaba mojado. Mm,
Pero bueno, no creo que les vaya a afectar, ¿sí? Voy a alejar. No, por favor, ya no me voy a caer para que no digan, oh, me vengo. Ok, A ver, inténtalo. No, ya vale. Que ese mapa hace que, pues sí, uno diga muchas veces esto. pues ya. Ya ni lo voy a hacer, ¿no? Voy a pasar. Sí. ¡Oh, me vengo! No, bueno, una vez no es malo, una vez no es malo, una vez no es malo. ¿Qué puede, mañana? No puedo con la altura de tu. Si me te eché mañana. Me reí. ¡Oh, me vengo! Ya. Si pasan test es muy malo. Para si puede, si puede. Ay, Ay, escucha. Es que, ¿te preocupaste? sí, de que. No, a ver, sal. A ver, te voy a invitar y te vas a salir. Sí. A ver, vamos a jugar. Hacemos eso, de que si me caigo. A ver, si yo me caigo, tú haces el río. Pero si tú te caes, yo hago el río. Ok. No, esto va a ser una. ¿Eh? Una amenaza brutal. Esto va a ser una amenaza brutal. Están algo mojados mis audífonos, pero nada más de la espumita. Ah, No, bueno, es que nada más es de la espumita y no de todos los audífonos, porque si no ya voy. ya valió pensar. Y tú, oye mamá, se me rompieron los No, audífonos. se me descompusieron. Se me descompusieron. ¿Me A ver, vamos a perdonas? ver. Ahí está, no. Es que la canción no quiere. Ahí ya me está. Sí. Ya. Tú le decimos, me caí cuando nos caímos, ¿eh? Ojalá no me caiga. No te caigas, ¿eh? Siento que ni me voy a caer. Pues de hecho, No, está ya se me caló. ¿Cómo? Oye, pero estás caminando. Ah, desapareciste. No manches. No. Ay, pero ¿por qué? A ver, quiero ver tu ping. Pero si lo tienes buen ping, ¿Se me taló? se te quedó bien trabado. No, pues ya perdiste porque... Sí. Mis amigos, el ping de Manuel está descontrolando. Ahorita nos vemos. Mis amigos, hasta aquí el video de hoy, ya que pues tuvimos el fallo técnico, ya no vamos a poder jugar, así que nos vemos hasta el próximo video. Hasta luego.